Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ihi akka ay atmaten, daymen akka, amek i nwalef ad d-nawi awal, kra n laḥadit, kra n layat i yeɛnan, i icudden ɣef Remḍan. Ass-agi, ncallah, ad nettkemmil amek ilaq ad yili ineslem di ccher Ramaḍan. Yeɛni amek yella nnbi ucbiḥ. Qqaren-d lɛulama, Rrasul صلى الله عليه وسلم yella yettkettir umi qqaren nnafaqa, umi qqaren ṣṣadaqa. Yella yettṣeddiq aṭas, aṭas di ccher Ramaḍan. Yusa-d deg yiwen n lḥadit, rewwen-d ṣṣaḥaba رضي الله تعالى عنهم, qqaren-d: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان، أجود بالخير من الريح المرسلة. Qqaren-d yella nnbi ucbiḥ, amzun am ad d-tiniḍ abeḥri akkagi yettazzalen, yeɛni yella yettkettir s ṣṣadaqa, yella aǧwad. Aǧwad di lluɣa lɛarabiya lǧud, ma d-tiniḍ wagi ǧawad, ay wagi d lkarim, wagi d win yettṣeddiqen aṭas, wagi d nat lxir, iḥemmel ad yexdem lxir, أجود بالخير. Akka i yella nnbi ay atmaten. Ɣef annect-agi ineslem, s lxuṣuṣ di Remḍan, ad tafeḍ llan imeɣban, imeɣban ur ufan ara acu ad ččen. Lmuslim ma yuẓam ilaq ad immekti. Wagi, Remḍan yettas-d ɣef annect-agi, i wakken ad d-nemmekti imeɣban ay atmaten. U lmuslim ad yemmekti ameɣbun, ad yerqiq wul-is, ad yuɣal ad s-yini wali kan amek wigad-agi llan lluẓen, acḥal ayagi ur ččan ara. Ma d nekkini ass-agi kan i qqimeɣ i laẓ. Ɣef annect-agi ad yerqiq wul-is, ad yuɣal ad yesɛu ṣṣifa-agi n lkaram, ad yuɣal d lkarim, ad yuɣal ad icuba nnbi ucbiḥ, ad yuɣal ad iketter ṣṣadaqa, ad yunfiq, ad iṣerref, u yeɛni ur yettili ara d amecḥaḥ. Ccuḥ d lḥaǧa n diri. Ccuḥ-agi win amecḥaḥ, ay atmaten, mačči d ṣṣifa n ineslem. Ineslem يكون كريما, ad yili d lkarim. Akkagi ula d ṣṣifa n Ṛebbi subḥanu, ad tafeḍ من صفاته akkagi, Ṛebbi yettak s zzyada, ad tafeḍ cakur, ma yella txedmeḍ lḥaǧa mecṭuḥ, ad k-d-yefk aṭas. Ma yella tuẓeḍ cwiya, ad d-yaẓ aṭas Ṛebbi ar ɣur-k. Ɣef annect-agi, ad s-nini ay ineslem, كن كريما, ili-k d lkarim. كن منفقا, ṣerref, ṣeddeq ɣef imeɣban. كن سمحا, سمحا tani ur ttili ara tettawiḍ ccedda di kul lmuɛamalat-inek. كن رحيما بالفقراء والمساكين, sɛu ṛṛeḥma deg wul-ik. Efk tin n Ṛebbi. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d deg yiwen n lḥadit: السخي قريب من الله، قريب من الناس، قريب من الجنة. Walim-kan ay atmaten, ḥadit-agi, yeɛni n nnbi ucbiḥ, yeqqar-d ssaxi, yeɛni win yettaken, win yettṣeddiqen, muqan ssaxi lkarim, neɣ ssaxi kif kif, قريب, yeqreb ar Ṛebbi subḥanu, yeqreb ay imdanen, axaṭer imdanen ad t-ḥemmlen, axaṭer win yettaken ad s-inin wagi d lɛebd yelhan, lɛebd yettwalin imeɣban, yettwalin lmasakin, wid ur yesɛan ara. قريب من الجنة, yeqreb ar lǧennet, axaṭer win ixeddmen lxir, Ṛebbi subḥanu ad t-yessekcem ar lǧennet. Ad ɣ-yawi Ṛebbi, ncallah, deg ubrid ar lǧennet. بعيد من النار, yebɛed ɣef times ay atmaten. Ssaxi lkarim, win yettṣeddiqen, akkagi yili yebɛed ɣef times. Ad ɣ-yessebɛed Ṛebbi, ncallah, ɣef times. Yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أما البخيل بعيد من الله. Amecḥaḥ yebɛed ɣef Ṛebbi subḥanu. بعيد من الناس, yebɛed ɣef yimdanen, ur t-ḥemmlen ara yimdanen. بعيد من الجنة, ay yettbeɛɛid ɣef lǧennet, ay atmaten. قريب إلى النار, iqreb ar times. Akkagi ay atmaten i d-ittweṣṣi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Deg yiwen n lḥadit nniḍen i d-yewwi Limam Lbuxari, Limam Muslim, yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح، ما من يوم يصبح, kul ass, yal ass ad d-yenqer yiṭij. Yeqqar-d deg-s: العباد فيه, lɛibad-ines, إلا, yeɛni lɛibad akk merra, إلا ملكان ينزلان. Yal ass, sin lmalaykat ad d-ṣubben. Acu ad d-inin? فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. Sin, ya Ṛebbi, lmalak-agi, efk i win i yessufɣen ṣṣadaqa, err-as-d, kter cci-ines, barek cci-ines, a Ṛebbi. اللهم أعط منفقا, efk i win yefkan tin n Ṛebbi. Iqqar-d kadalik lmalak nniḍen, acu ad d-yini? اللهم أعط ممسكا تلفا. Ama win yeṭṭfen ifassen-is, win yugin ad iṣeddeq, wagi tlef, sruḥ-as ayen yesɛa a Ṛebbi subḥanahu. Yedɛu Ṛebbi iwakken ad s-isruḥ cci-ines, iwakken ad yuɣal d ameɣbun, mi mbeɛd yella yesɛa, ad yuɣal ur yesɛi ara. Akkagi i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: يا ابن آدم, a bnadem, أنفق ينفق عليك. Kter ṣṣadaqa, efk tin n Ṛebbi subḥanahu, Ṛebbi subḥanahu ad k-tt-id-yerr. أنفق يا ابن آدم ينفق عليك. Akkagi ay atmaten ilaq ad nili, ad nili d lkurama, ad nesɛu ṛṛeḥma ar imeɣban, ar igujilen, ar tuǧǧal, iwakken Ṛebbi ad d-iwali s tmuɣli, tmuɣli n ṛṛeḥma, iwakken Ṛebbi ad d-iqbel ṣṣawm-agi-nneɣ s zzyada n laǧer, s zzyada n ttwab. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu ad ɣ-yawi deg ubrid yelhan, deg ubrid-is, الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.